Herkese selamlar. Buca Gölet'teyiz. Hayvanlara ekmek aldık. Böyle bayat ekmek aldık 50 tane. Şimdi onları beslemeye gidiyoruz. Hava soğuk olduğu için onlar normalde yazın burada mangal falan çok yakılıyor aslında. Daha çok insanlar da geliyor ama kış olduğu için daha az insanlar geliyor ve hayvanların daha az beslendiğini düşünüyorum. Şimdi bakalım acıkmışlar mı bakalım bir. Onlara ekmek getirdik. Bazen evde bayat ekmekleri ben dondurucuya atıyorum böyle. Öyle küflenmiş falan tabii ki de değil. Sadece biraz bayatlayınca dondurucuya atıyorum. Orada saklıyorum. Tekrar açılmasını bekliyorum. Aslında hayvanlara da yani köpeklere de kemik haşlamak istiyordum ama benim kasapçıda yoktu o yüzden. Baksana zayıf ya bunlar, kıyamam sana. Bir dahaki onlara kemik haşlamayı düşünüyorum. Hava da bugün iyi gibi aslında. Daha soğuk bekliyordum. Kat kat giyindik ama iyi yani, hava güzel. Zaten bugün pazar olduğu için biraz insanlar olur diye düşündüm. Şimdi ay kıyamam, şunlara bak ya. Gel, gel. Gel, gel. Bunlar da ekmek istemeyebilir bunlar. Gel. Ben de vereyim. Babacığım fazla yaklaşma bunlara. Bu beyaz saldırdı. İyi hadi iyi. Ben niye atamıyorum? Barış, çağır şu. Gelin hadi gelin. Hazal. Ama çok şey yapma. Daha dolaşacağız her yeri. Evet. Hadi uyandım. Baba yemiyorlar attım. Oradaki ekmekleri suya at. Ya köpekler ekmek yemiyor ya. Demek ki Baba tamam atma o kadar. Hayır, gelsin. Atma. Aşkım martılar da geliyor. Hadi hadi. Evet dede. Al dede, sen de. Köpekler de istiyor. niye kıyamam ben sana. Yiyemedi. Hazal onlar Anneciğim, çok sert biraz- babacığım. Onu yiyemez. On poğaça. Yedi o zaman. Hazal beyaza bak sana Niye nasıl poğaça ya, yumurtalı falan herhalde, ondan mı Dur dede, yemek dur. istiyorlar? Tamam, gel. Gel. Gel burada. Ha, Bak benekli geldi. al dede. Bak benekli geldi bak. Hayır, yalnız benim poğaçamı bak, ekmeği yemiyor ama benim poğaçalarımı beğendiler bence. Allah Baba seni poğaçaları poğaçalarla- köpekler yiyor. Köpeklere ver. Köpekler yiyor. Al dede. Evet, poğaçamı beğendiler. Elimi ısırdı değil. Hayır, gerçekten benim poğaçamın lezzetini anlamışlar yani. Bak, görüyor musun? Seviyorlar çünkü poğaçam çok lezzetlidir. Ya ben poğaça yapmıştım ama Hayır. mayasını düzgün yapamadım diye bir tepsi ben bunlara getirdim. Babacığım hayvanlar yem. Bak, bitirmiş. Hazar bitirmiş poğaçaları. Barınağa da gideceğiz barınağa gel. Duman ne yaptı? Burada. Açılır mı? Fırından aldık. Ne alalım? Televizyonda gördük. Aç geldik. Ana. Dondu. Hazar, gördün mü köpeği? Dedem şey. Bak. Vallahi Dedem. ekmeği beğenmediler Barış. Ekmeği yemiyorlar. Ekmek yemiyorlar. Benim Gerçi poğaçaları seviyor. poğaçanın içinde yumurta falan vardı ya, ondan herhalde onu sevdiler. Bak şuna şey vereceğim Azal bak şimdi bak. İzle. Gel. Aysel beni çek. Heh, çekelim Barış Bey. Gelin hadi gelin. Dedesi elleme. Eldivenin kirlenir. Aysel şuna bak gelecek bu.
İyi de Hazal. elleme. Hazal bakar mısın? Tamam sessiz. Gel. Ben şimdi bir suya düşeceğim. Kuş bayağı hayvanlar ya. Hazal baksana ne yapıyor aşk kuyruğuna sakın dikkat et anneciğim. Bak bak sen ne tatlı bir şeysin ya. Bizi sevdirdi. Aysel baksana Hazal kocaman kafası. Vay baksana Hazal. Bak bunun memeleri var anne. Anne mi? Evet. Aa, keşke kemik bulabilseydik keşke. Çok tatlı bu. Memesi var. Yavruları var. Evet bunun yavruları var Hazal. Tatlısın sen. Altına bak gerçekten. Kızım. Orada bak karşıda ördekler var. Orada verelim. Bak daha siyah şeyin orada. Bak baba şimdi Bir böyle de- dolaşacağız. Hadi gel. Hadi gel dedim. Biraz da öbür tarafa gezelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Şu ekmekleri atalım suya. Bunlar yeni geldi. Dur. Ekmek at. Bunları yemez. Baba aç kalınca yerler onlar ya. Ha. Hazal. Hazal. Ne yapıyor Hazal? Yanıma geldi. Yanına mı geldi? Seni gidi tatlı şey seni. Ya, eldivenimi kokladı. Kokluyor mu Hazal? Sevsene onu. Elimi yaladı. Hazal elimi yaladı bu. Bu mu? Bu benim elimi yaladı Hazal. Bu da benim eldivenimi kokladı. Hazal Bak kokuyor. Baba, Bir de bir şey sanıp bir şey sana bir de kırıp yapmasın. Yürü. Baba yürü. o benim eldivenimi yaladı. bak bak bu kızıyor ona kızıyor. Hadi yürüyün bakalım yavaş yavaş gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir tanesi de.